Angin kencang saat hujan lebat memporak-porandakan Desa Teratas, Kecamatan Kota Agung, Kabupaten Tanggamus, Jumat petang. Banyak atap rumah dan kandang ternak yang rusak terbawa angin kencang. Beberapa mobil rusak tertimpa atap. Selain merusak permukiman, angin kencang juga merobohkan beberapa pohon. Menurut warga, angin kencang saat hujan juga disertai dengan gemuruh petir. Saat itu warga tidak berani keluar rumah karena khawatir celaka. Mereka memilih bersembunyi di dalam rumah meski atapnya terbawa angin. Maghrib lah. Maghrib ya. Ibu lagi apa tadi? Masih tidur, gak sehat badan. Oh, lagi tidur, nggak sehat badan. Terus angin datang, petir, bruk. Saya buka pintunya. Di keluar di, kata saya. Yang saya bayang itu ya, ketimpa rumah gitu, matinya. Orang kayak jangan keluar, kata anak, jangan keluar, Pak, katanya. Dilihat nih, mesin, bakar-bakaran semua. Udah, jangan keluar. Saya tidur lagi. Udah berhenti itu, keluar. Semuanya. Pada Minggu siang, warga dan petugas masih bergotong royong memperbaiki rumah para korban. Menurut petugas, bencana angin kencang tersebut merusak 10 rumah. 4 diantaranya rusak berat. Di sini kita bergotong royong bersama masyarakat Kokon Teratas untuk membersihkan puing-puing kejadian puting beliung semalam yang sekitar ada beberapa rumah, diantaranya rumah Pak Ayani, Pak Hendrik, Pak Ansori, Pak Yusuf. Ini di sini ada beberapa rumah yang atapnya kita lihat di belakang ya, artinya rusak. Kemudian kita bersama masyarakat kita gotong royong agar supaya untuk pelaksanaan dari korban di puting beliung di Teratas ini segera bisa teratasi. Diperkirakan kerugian berapa rupiah, Pak? Untuk sementara ini dari 4 rumah ini kita taksir sekitar 100 jutaan lah. Bencana angin kencang tidak merenggut korban jiwa dan tidak ada warga yang terluka. Kerugian para korban kini masih didata petugas. Pemda Tanggamus berencana membantu biaya perbaikan para korban. Asep Saifullah melaporkan dari Tanggamus.